Leticia Gandapaz, jay uksa tuqita jutant'awaraki, ¿no? Aksa tuqiru arst'ir markachirinakaru, y hasta yatiyañataki. Jilata Remigio, aski jayp'ukipanay, kamisaki, walik jalaniwaytaxa, arst'awayañäni, jilata Remigio. Walikiwa, jilata Frida, kamisaki, ukhamaraki hermana Nancy, jumar arunt'atapta, Radio San Gabriel, aka sum katuqt'apxista nanakaru, ¿no? Y nän juta weja aruntawañ munaraktu aka 20 provincia, ukhamaraki Ciudad del Alto, 14 distritos, Ciudad de la Hoyada, y yaqha provincianakaru, hermanos de Loayza, ukhamaraki Inquisivi, Gualberto Villarroel, uksanakarus arunt'atarakiwa, aski urukipanisa, aski jayp'ukipanay, asani. Walik jilata Remigio, y hasta jumaxa jilïr jilatanakampi irnaqt'askaktawa, y hasta kunjamakis sarant'asipkta uksa tuqit qhanañcht'awarakiñäni. Y nayruruxuwa mä cabildo abierto sas amtawayapta, pero ukkharuwa jan walt'a wali jaqinakawa mantanxaraki y t'aqanuqawañ munapxitu, pero nanaka janirakiw dejaskapti, entonces mä juk'ampi ch'amanchaskapta, jichha aka 5 de junio ukarutakiw jawsthapispta, y mä tantachäw utjani, y ukan amtawapxäxa mä seriamente kunsa, digamos, lurawapxaraki, porque gobierno tuqinkir autoridades nacionales, departamentales, janiw ist'añ munkapxituti de que nanakar mayïwixa utjiwa aka 350 bolivianos, renta dignidad, gobiernox chhaqtayañ munchispa. Ukham ya hasta utji arsuwinaka, entonces nanaka phiñasiptwa, antes nanakax mayiptwa aka 350 bolivianorax yapt'apxitaspa, mä 1500, ukham apsuta utji mä pronunciamiento, cartas apayatarakiwa aka gobierno tuqiru, pero nanakarux sapxitu jani yapt'kar qullqi jan utjiti. Pero qullqixa utjaskarakiwa dirigentenak alantañataki, ukhamaraki qullqi utjaskarakiwa sueldo yapt'asipxañpataki, 10%, 5%, ukatxa yaqha beneficio de Cámara de Diputados, diputadas, senadores, ministros, viceministros, jupanakax waljpach qullq apsusipxaraki, 30.000, 35.000, ukhamanakaw gerente, digamos, EMAPA kawksa apsusipxi, ukanakas yatxatañapunirakiw. Entonces, nanakat jan yäqkapxituti, porque nanaka uñakipapxaraktwa, utjarakiwa aka renta vitalicio, aka ex presidente, inamay pagataw ukanakax. Entonces, nanakaxa waljpach ch'amt'ata utji, revolución lurapta aka 2002, ukham nayrjatpacha, hermano, nanakapacha waynakapxayätwa, jichha akamaxa siguipiniwa ch'axwaskapta, aka hermano Evo Morales mantañapatakisa, Felipe Quispempixa, walpi ch'amt'atapi utjix, hermano Freddy, hermano Nancy. Entonces, ukat nanakaxa yäqatañ munapta, hermano. Ni nanakax inak akham sartaskapta, porque nanakaxa revolución lurayapsa, hermano Felipe Quispempi, y yaqha jilanak, hermano Genaro Flores, yaqhanakampi, hermano. Entonces, ukatwa nanakaxa saptwa, Tupac Katari allchhipätanwa, Bartolina Sisa allchhipätanwa, pero políticonakarasti, Bartolina Sisa, Tupac Katari, jichha aka partidos políticos jutk'ukanakaruxa, punchunak añuntayapxi, manq'añanak churapxi, wali carnavalapunixarakiw, hermanos, partidos políticos jutkapxi jichhaxa, seguramente tal vez jupanakax yäqapchitan, jan yäqapchitan, porque nanakaruxa, ni mayni partidos arskapxarakiti, ni que sasinxa de que nanak yapt'apxirita, mä, digamos, aka renta dignidad, jupanakaxay nuwasiyapchi aka proceso de cambio. Janiw uka arsuwi utjkiti, hermana Nancy. Entonces, ukatwa nanakaxa wali phiñasitaptwa, kunamata khana yäqapxis mä qunt'asis parlakipäwis utjaspa aka gobierno tuqumpi, janiw utjkiti parlakipäwi. Si akatiyan yäqapxitan, hermano Freddy, hermanas, hermanos, yäqkistanixa, seguramente pueblo mayist'asxañaw wakis. Nanakaxa jaytawañ munaptwa herencia, digamos, aka 350, mä juk'amp tal vez yapxatapchitas jaytawañ munaptwa, janit jiwkasa nanaka siguipiniw nat phurkatawaskapxä gobierno tuqinakar, porque sistwa mä pit utjas mä cabildo abierto. Mä cabildo utjaspa, uka cabildo abiertonxa mä pit amtawixsña. Porque ancha ñanqhachata uñjasipta partidos políticos, tanto de la derecha, izquierda. Jupanakakiw yasta apnaqañ munapta, Evo Morales apnaqapxi, 14 mar apnaqapxi, la misma gente de la derecha. Uka kuna procesos cambio jikxatawayat, más bien discriminación, odio y marginamiento jikxatawaytan, hermanos, hermanas de las provincias, khitinakat ist'kapta, o aka 5 de junio jutantapxma, ukan parlakipawañan, hermanos, 28 unxtasi, 28 de julio unxtasiyapxarakpi, mejor dicho, abrilan unxtasiyapxarakpi nanakaxa, yapt'apxitay sas. Pero soldadonakampi muyuntapxitu, soldadonakampi hasta ratuki hasta gasificañ munapxitu, ukat nanaka pacíficamente marcht'awayaptwa, arsuyaptwa, yapt'apxitaspa a 1500, aka coyuntura actual. Janipini kunas alaqasiñamäxit 350mpix. 10 quintal ch'uq alxasisixa, tal vez alxasiraksiña mä quintal arroz. Ukhamarak aceitexa, 6 litron aceitexa 300. Ukhamaxiw, hermano Feriano, masüruna caracol alt'asiniwita, 300 alt'asiniwita. Entonces, janiwa, ya está, kunas alasiñamäxit, hermano Fred, hermano, hermanas, mäpita, mäpita arsusxañäni. Cha dirigentenakaxa jiwasat arschinisa dirigente nurtanay. Pero dirigentenakax kamachist aljantastapxiw aka gobierno de Arce Catacora y sus ministros y diputados. Ni mayni diputados jiwas taqut arskapxistuti, hermano, sino arxatir utjistuti, sino jupanakaxa sillipiniwa qullqisit gant'asipxi, ampar luqtiriki sarapxpachax, entonces ukhamakiw nanakatxa janiw inamaya nombratasa diputados, senadores, a los pueblos indígenas originarios. Mayni jilataw aka Tupac Katarit arsuniskäna, utjpanasasina mä cabildo abierto, na ukar ya, ch'amanchawiristpan utjpan, más bien mä cabildo abierto, pero con todas las organizaciones sociales, que no haya también discriminación, porque yaqhipan utjarakiw, jupanakaki hasta sartasin munapxi, si taqip taqpach organización kunata 2002an uñjtastanxa, ukhamax wakisis, pero autoconvocatoria, ningún dirigente aquí tiene que meterse, tanto de los que están con Arce, con Andrónico, ni con este Evo Morales también, que tanto daño ha hecho al pueblo, yatxtan kuna dañonak lurawi, jupanaka yatxtanwa, entonces, pueblo uñt'asiñpawa, convocatoria sin las autoridades actuales. No, waliki jilata, ya está Remigio, ya está qhanañcht'awayaraktawa, chaxa kuna jaywillt'awis utji, tukt'añatak, a ver, arst'awañäni, qhip qhip arunaka jilata. Na, jawillt'awitwa aka 5 de junio, ukaru jutapxasma, chachas, warmis, waynuchunaka, yaqha organizacionanaka, amtawisña, porque nanaka ex dirigente jamaxa, wali llakiti jikxatasipti kunamrak waynanaka aljatnasiwayxapxani, dirigente actualnaka sanikun arsuwayxapxit, ni diputados, ni senadores, más bien, jutapxam hermano, akuru, aka 5 de junionxa aruskipawañäni, ukan parlakipawañäni, Gaceta Dignidad, coyuntura actual, ni diésel, ni gasolina utjiti, diésel 250, 200, 320 litro ukhamaw mercado negron utjarak, aljaskapxarak kawkitxay apanipchi, pero aljaskapxaraki ukhama, pero utjaskarakiwa, uka mercado negro, pero ukhama, ukhampachis alasiskapxarakiwa, khitinakatix, digamos, autonikapx, digamos, tractoranikap, ukanakas, wali llakinkaptiwa, qullqi jan utjxaniti, ni dólares utjarakiti, ni trabajos utjarakiti, hermano, nanakan ch'uqis wali laq'untkaraki, entonces, cosechankaptan nanakaxa, cosechankaptan chitaxa provincia Aroma. Walik jilata Remigio, ukhamasti, jutiri hasta phisqa urunakakipanaka junio phaxsina tantacht'asipxäta, kawkhans tantacht'asipxäta, kunapach arunisa. Aka campo ferial, calle 2, ukanwa tantacht'asiñän, hermanos, hermanas, ukarun tantapxäta, ukan utjaraki mä auditorio, ukankañäniwa, hermano, aka ampliado, a las 9 de la mañana ukkharu, hermano. Entonces, jakhuwijax tal vez jan jumanakax yatkapxsati 712 15 025, 680 42 395, ukhamaw jakhuwijaxa, aka celular tuqut jawst'anipxitasma, hermano, pero nax aka Face, uka WhatsApp, ukham Twitter, ukanakatxa, convocatoria apsuskarakta, hermano. Entonces, uka tuqut jumanakax jawillt'atäpxta, hermano, niya prensarus, conferencia de prensa lurataraki, hermano. Entonces, jallalla hermano Fred, hermana Nancy, jumanaka akham cobertura churapxista, entonces, mayist'asiw utjpana aka pueblo de La Paz, Ciudad del Alto, con las 20 provincias a nivel nacional, hermanos, para estos gobiernos de turno que nos están gobernando mal. Waliki, jikisiñkamapan jilata Remigio.